Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Putri Anissa Lukiandri dengan NIM 112210067. Di sini saya akan melakukan praktek teknik batuk efektif pada pasien dengan indikasi batuk berdahak. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, pagi. Apa benar ini dengan Ibu Indah? Iya, Saya izin lihat bank identitasnya ya Bu. Boleh sebutkan tempat tanggal lahirnya? Bogor 15 Juli 1999. Sudah sesuai ya Ibu. Perkenalkan, saya perawat Putri yang bertugas pagi hari ini dari pukul 7 sampai dengan 2 siang. Bagaimana keadaan Ibu hari ini? Saya masih batuk dan dahaknya tidak mau keluar. Dahak tidak mau keluar ya Bu. Saya akan bantu Ibu untuk mengeluarkan dahak dengan batuk efektif. Tindakan ini memerlukan waktu kurang lebih 15 menit dan dilakukan di ruangan ini. Apakah Ibu bersedia? Iya, Baik, jika Ibu bersedia, saya izin untuk mengambil alat terlebih dahulu ya Ibu. Saya permisi. Saya kembali Ibu, saya izin untuk menyimpan alat di sebelah sini ya Ibu. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu. iya. Saya izin untuk menggunakan handskon terlebih dahulu ya Ibu. Sudah mulai tindakan, saya akan menutup sampiran atau gorden untuk tetap menjaga privasi Ibu. Sebelum melanjutkan tindakan, saya akan menjelaskan terlebih dahulu ya Bu. Teknik batuk efektif ada 3 tahap. Yang pertama, Ibu bisa tarik nafas yang panjang melalui hidung, kemudian tahan 3 detik, lalu hembuskan melalui mulut secara perlahan. Tahap kedua sama seperti tahap pertama, yaitu tarik nafas yang panjang melalui hidung, tahan selama 3 detik, bisa hembuskan secara perlahan melalui mulut. Tahap yang ketiga, Ibu bisa tarik nafas yang panjang melalui hidung, tahan selama 3 detik, dan yang terakhir, Ibu bisa batukkan secara kuat ya Bu, agar dahaknya bisa keluar. Apakah Ibu mengerti? Mengerti. Baik, jika Ibu mengerti, kita mulai ya Bu. Ibu bisa ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas yang panjang melalui hidung. 1, 2, 3, bisa hembuskan secara perlahan melalui mulut. Tahap yang kedua ya Ibu, tarik nafas yang panjang melalui hidung. 1, 2, 3, bisa hembuskan secara perlahan melalui mulut. Tahap yang ketiga ya Ibu, Ibu jangan lupa pada tahap terakhir Ibu bisa batukkan secara kuat-kuat ya Ibu. Tarik nafas yang panjang melalui hidung. 1, 2, 3, bisa Ibu batukkan secara kuat-kuat. Baik. Sudah keluar ya Ibu dahaknya. Apakah tenggorokan masih terasa gatal? Sudah membaik. Sudah membaik ya Ibu. Saya izin untuk membuang dahak Ibu, mencuci tangan, melepas handskun dan mencuci tangan dulu ya Bu. Iya. Baik, saya kembali ya Ibu, saya sudah selesai tindakannya. Bagaimana perasaan Ibu setelah saya bantu melakukan teknik batuk efektif? Lebih baik. Lebih baik. Baik, apakah Ibu tadi sudah mengerti teknik cara batuk efektif? Mengerti. Baik, jika nanti tenggorokan Ibu terasa gatal lagi dan dahaknya tidak mau keluar, Ibu bisa melakukan teknik batuk efektif tersebut secara mandiri ya Bu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baik, jika tidak ada yang ditanyakan, saya izin untuk kembali ke ruang perawat ya Ibu. Jika Ibu memerlukan saya kembali, Ibu bisa pencet tombol sebelah di belakang kanan Ibu, atau keluarga Ibu bisa panggil saya di ruang perawat. Baik, saya permisi. Semoga cepat sembuh ya Ibu. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam.